Селхана дукхахберш шайн дегӀмаш, шайн синош кӀелхьардахийтинчу хенахь, халкъах тоьллаберш ара а бойла, шайн дахар, шайн могушалла, шайн синош а ца кхоош, доьналла, собар, ийман, турпалалла а гойтуш, цӀергахула а, хихула а, шелонах а, мацаллехула а, лазамах а, эшамах а чаккхе а буьйлуш, шайн даймохк ларбира цара. И турпалхой бахьана а долуш, дерриге а дуьненна вай довза а девзира. Иштта и турпалхой бахьана а долуш, дерриге а дуьне вай ларадола а делира. Юха а и турпалхой бахьана а долуш, дозаллица корта хьала а ойбий, дуьненахь миччахь вай делахь а, сийца олура вай, вай нохчий ду олий. Амма халкъана юккъера ледарберш, шайн вежарш теш бехк бина, шайн даймохк, шайн маршо, шайн къоман Ӏалашо, шайн сий дӀа а доьхкина, мостагӀчун агӀор дехьа а бевлира. Нагахь санна, селхана вай нохчий дуй хиъча, дуьненан йиъ маьӀӀехь, миччахь вай делахь а, вай къоман юккъера уггар тоьлла болчара шайн къоман маршо къийсарца яккхийтина цӀе бахьана долуш, вай къонахаллех цецбуьйлуш, вайх озалуш, вайга боккха лерам болуш, вай сий деш, вайца гергарло дезаш уьш хиллехь а, амма тахана вай къоман юккъера ледар болчара шайн маршо, шайн мохк, шайн къоман Ӏалашо, шайн сий гай дуьхьа дохка а доьхкина, кху дуьненна а вай шадолу къам мостагӀчун къера ду аьлла тардалийта а гӀерташ, кхечу къаьмнашна хьалха а лелхаш, массарел чӀогӀа муьтӀахь хьадалча хила а гӀерташ, лелорг бахьана а долуш, боккъалла а вай шадерш иштта ду моьттуш, кху дуьненан йиъ маьӀӀехь вайх ца баша, вайх бела, вай сий тӀекхийда, вай атта хета, вайца гергарло я юкъаметтиг ца езаш, вайх къехка а буьйлабелла-кх. Селхана вай къоман маршо ларъе вай арадевллачу хенахь, кху дуьненан йиъ маьӀӀехь ма чӀогӀа вай къоме болу лерам а, сий а хьала а айбаделира-кх вай. Къонахийн эскар аьлла, дуьне ма-дду цӀе дӀа а яхара-кх вай. Амма тахана вай къоман маршо хьаша а хьаьшна, вай мостагӀчун маршо хьалаайба вайна юккъера ледарберш арабевллачу хенахь, кху дуьненан йиъ маьӀӀехь вай къоме болу лерам а, сий а ма лахдели-кх вай, TikTok эскар аьлла, дуьне ма-дду цӀе дӀа а яха-кх вай.